Cynllun Siarad y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol gan Glenys Roberts. Faint o ddarllenwyr y Wawr sy'n cymryd rhan yn y cynllun siarad tybed? Llawer ohonoch, mae'n siŵr. Mae dwy ddysgwraig sy'n rhan o'r cynllun, Elizabeth Linni ac Ann Simmons, yn rhannu eu profiadau gyda ni yn yr erthygl hon. Beth yw'r cynllun siarad? Mae'r cynllun siarad yn rhedeg ers 2016 yn ôl eirian Wyn Conlon o'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol sy'n gyfrifol am ei redeg. Y syniad, meddai, ydy bod siaradwr Cymraeg yn ymrwymo i dreulio 10 awr efo rhywun sy'n dysgu Cymraeg. Mae'n bosib mynd i ddigwyddiadau neu glwb Cymraeg lleol efo'ch gilydd, neu gyfarfod am sgwrs dros baned, gwydred neu wrth fynd am dro. Yr ysbrydoliaeth wreiddiol oedd cynllun Voluntariat per la Lengua yng Nghatalwnia, lle mae miloedd o barau yn cyfarfod am 10 awr i ymarfer eu Catalaneg. Eleni yn achos y Gymraeg rydyn ni bron a chyrraedd 400 par, yn nifer mwyaf erioed. Mae'r parau yn cyfarfod ledled Cymru, a rhai ar-lein yma a thu hwnt i Gymru. Soniodd eirian hefyd bod rhai o weithwyr y cynllun wedi mynd i Santa Colomba ger Barcelona yn mis Ebrill eleni i weld sut roedd y cynllun yn gweithio yno ac wedi dysgu gwersi gwerthfawr. Dyma hanes 2 o'r dysgwyr sy'n rhan o'r cynllun. Saesnes o'r henw Elizabeth Linni o'i fi a annwyd i deulu o ddwyrain swydd Efrog heb unrhyw gysylltiadau â Chymru. Ces i fy magu yn yr Alban tan yn 40 oed. Symudais i gyda fy rieni i Ferthyr Tudfil. Treiliais i 4 blynedd hapus dros ben yn ymdrochi yn niwylliant Cymru. Diolch i gyfeillgarwch pobl y cymoedd ac ethos Cymreig Ysgol Ramadeg Castell Cyfarthfa. Cawson ni ein haddysg trwy gyfrwng y Saesneg, ond can Gymreig oedd can yr ysgol, a ysgrifennwyd gan y bardd T.J. Thomas, Sarnicol. Roedd gwasanaethau Cymraeg ddwywaith yr wythnos, ac roedden ni'n cystadlu dros ein tai yn ein heisteddfodau Gwyl Ddewi. Byddai'r athrawon yn ein hannog i gystadlu yn eisteddfod leol yr Urdd yn Gymraeg neu mewn cystadlaethau dawnsio gwerin. Ym Merthyr, datblygais i ddiddordebau sydd wedi aros trwy foes, sef cerdded, hanes cymdeithasol ac archeoleg diwydiannol, fy ffydd ac wrth gwrs fy nghariad at bopeth Cymreig. Roeddwn ni'n dyheu am ddysgu'r iaith. Ar ôl graddio mewn ffiseg diwydiannol ym Mhrifysgol Brunel, priodi a byw yn ymyl Caergrawnt, ble roeddwn ni'n gweithio fel peiriannydd asio, symudais gyda fy ngŵr i Qatar, ble cafodd ein meibio'n ei geni ym 1974 a 1975. Ar ôl 10 mlynedd daethon ni adre a phrynu tŷ yn Hatfield, swydd Hertford, ble rydyn ni'n byw o hyd. Tipyn o her oedd ail gychwyn fy ngwaith fel peiriannydd, ond aeth popeth yn dda ac fe wnes i fwynhau gyrfa hir yn symud o un maes peirianneg i'r llall. 9 mlynedd yn ôl, dechreuais i gyflawni fy nehead i siarad Cymraeg trwy ddysgu'r iaith gyda thiwtor, awr o'r wythnos dros Skype, a thrwy fynychu cyrsiau penwythnos achlysurol yng Ngholeg Gwent. Hefyd, byddwn ni'n cwrdd â ffrindiau i siarad Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain ac yn St Albans,
gyda chofid daeth newidiadau. Symudodd cyrsiau dysgu Cymraeg ar-lein ac ymunais a dosbarth wythnosol, ond roedd rhaid i fi fagu hyder i siarad yr iaith. Ymunais i ar Cynllun Siarad, ac ym mis Hydref 2020 derbyniais i neges gyfeillgar oddi wrth Dr Elin Jones fy mhartner siarad. A chytunom ni i gwrdd am 30 munud ar Zoom. Fyddech chi ddim yn credu pa mor nerfus oeddwn ni cyn y cyfarfod cyntaf yno. Fodd bynnag, roedd Elin yn gyfeillgar ac yn galonogol. Ar y dechrau, buon ni'n sgwrsio am bethau syml fel digwyddiadau'r wythnos flaenorol, teulu, cathod neu riseitiau. Bob tro roedd cycen yn ffwrn Elin. Cyn bo hir roedden ni'n siarad am awr. Oherwydd ein bod ni'n mwynhau sgwrs am sawl diddordeb cyffredin, sef llyfrau, materion ffydd, hanes Cymru a hanes menwod, rwy fi wedi dysgu cymaint, archeoleg ddiwydiannol a'r cymoedd. Cynllun siarad yw e, ond dim ond hanner y stori yw siarad. Mae'n rhaid i'r dysgwr wrando ar acen neu dafodiaeth ryfedd, deall ac ymateb, ond mae'n werth yr ymdrech. Mae fy hyder i ddefnyddio'r iaith ym mhob sefyllfa wedi cynyddu ganwaith. Ni allaf i ddiolch digon i'r Cynllun Siarad am roi'r cyfle i fi ac rwy'n ddyledus iawn i Elin am ei hamser, i hanogaeth a'i chyfeillgarwch parhaol. Yn ddiweddar, cwrddon ni wyneb yn wyneb am y tro cyntaf, a threulio amser gwych gyda'n gilydd. Ann Simmons dwi'n dod o Sir Benfro yn wreiddiol. Dwi wedi treulio llawer o fy mywyd yn byw yn Lloegr, yn gyntaf yn Rhydychen ac yna symud i Weymouth, lle cafodd fy nau blentyn i geni a'i magu. Symudon ni wedyn i Surrey ar gyfer gwaith yng Ngŵr a byw yno am dros 10 mlynedd. Dyn ni'n byw yn y Bari nawr. Dwi wedi ymddeol. Dwi'n hoffi canu. Yn enwedig canu mewn côr merched yng Ngwenfo. Dwi hefyd yn perthyn i'r uwthries ac yn chwarae recorder treble mewn grŵp recorder. Dwi hefyd yn wirfoddolwr mewn cartref gofal henoed ym Mhenarth. Dwi'n cael sgwrs yn Gymraeg gyda pherson sy'n dod o Sir Gaerfyrddin. Yn amlwg, mae dysgu Cymraeg yn un o fy ddiddordebau. Dwi'n mynd i wers Gymraeg anffurfiol bob wythnos, llawer o hwyl. Ac hefyd yn mwynhau mynd i clonc, lle dwi'n cwrdd â ffrindiau a sgwrsio yn Gymraeg. Dwi wedi dysgu Cymraeg trwy fynd i ddosbarthiadau ffurfiol ac anffurfiol, gan gynnwys sadwrn siarad. Weithiau dwi'n darllen yn Gymraeg. Hefyd dwi'n anfon negeseuon yn Gymraeg. Penderfynais i ddysgu Cymraeg ar ôl cael canser. Ar ôl gorffen chemotherapi a gyda gwallt byr iawn, es i fy ngwers Gymraeg gyntaf. Ro'n i angen her i dynnu fy meddwl oddi ar y canser. Mae fy mhrofiad o'r Cynllun Siarad yn wych iawn. Dwi mor ffodus fy mod wedi dod o hyd i fy mhartner Eirlys Davies o Radur. Cwrddon ni am y tro cyntaf mewn digwyddiad speed dating ar gyfer dysgwyr a mentoriaid ym Mhrifysgol Caerdydd. Nawr, dyn ni'n cyfarfod mewn pob math o lefydd gwahanol. Mewn caffis, parciau gwledig ac ar lan y môr. Weithiau mae Eirlys yn ymweld â ni yn y Bari, ac weithiau dwi'n mynd i'r Radur i'w gweld hi.
Dyn ni'n siarad am bopeth teulu. Mae Eirlys wedi cyfarfod fy nheulu i gyd a dwi wedi cwrdd â'i theulu hi. Ein hiechyd, diddordebau. Mae Eirlys yn dweud y dylwn sôn am fy merch Helen a'i gŵr Thomas Doherty a'i merched Lucia a Bethan sy'n byw yn Abertawe ers tua 10 mlynedd. Symudodd y teulu o Fristau ac eithaf ati'n syth i ddysgu Cymraeg. Ac mae'r merched yn cael addysg Gymraeg, cynradd ac uwchradd. Awdur llyfrau plant ydy Helen ac arlunydd llyfrau ydy Thomas. Does dim un o'r llyfrau yn y Gymraeg eto, ond cawn weld beth ddaw. Mae'r cynllun wedi helpu yn fawr. Mae e wedi gwella fy hyder, fy ngeirfa, ond y peth pwysicaf yw fy mod i wedi ennill ffrind cywir.